Hello guys, jotono phung kaham. Hainyo hayang nong nimba gita kaise video ko dal tu phai tongo. Norok nugui manai ajaga o jinga boba ke khai. Norok gyang roko nahanaji. Busuk kotorma na chotok. Tini ang abro nugui norok no phung no musuman tongmalia. Hai ni ma phakya ang ajaga o agi bu phakya. Kabangma din logi thangka phungan tongmani tabuk kisa season paima joraba kisa blairok kormoi thangbai kya kiaba norna sanam sumo khayaba hai noni boi tomung jaga tonghangge khali tonghangge norokbo ama haike kaisa bari khaimano mukiding khaimano kuno financial bialing yatoi ingke bayarok norok gono jinga nai bawa hengjak kisa no comment khai sadi angnong bagi teba katal video tu panai tiaba norok soya oi nai tongdi angnong bagi tega kaisa tu panai ajagan tongnai moso bawa ke khai moso buknoi norok no tabuk sang himlai karnai kai bayarok norok nugui ma khana o jaga bang mosa bagan kini khai sokojak naina ji besing na jok batai khai dok yang go norok botobong khanya musu pengke noni nogo bari rogo ama ke khayei jate financial bialing yate ke tongmano naina ji borok o jaga mukiding khaimai yaklo besek rang aji kha boni income aske kam khai jongkha sing thanai bazaro thangge nge thana chalogo sing mosa blai dam khama paisao angkai sing bo tomung ama haike khake angkai sini bagi blai ke sanai jate sing financial dam moso dam rok paisa mangala ko bahai rok ingya tei angkai bayar norok nogo haina su tongmai bangya ama haike khake ke blai ke sanai norok no yango phunung nai norok yango nugui manai nai thadi o jaga norok nugui man khana posoi abo ta bothai khainai jongo inga kai bayarok oro puila jinga tongmani o jaga puila jinga kaimani tamung kha jinga season paithanga jinga season ni pore aro sobai kaijak o sobai jinga paikhana sobai ama haike ta sore bubar ri bethai khan jong oro bubar boi jongo ade pusen o